kasih telah berlalu sabuah tembang. Oke. Kali ini sabuah tembang dangdut kami coba berkolaborasi bersama musik etnik ya, Calempong Pusako Tuo. Kali ini sabuah tembang dari vokalnya Bung Haji Rhoma Irama. Saya coba bingkiskan terus buatnya kedua mempelai, ya, yang sedang berada di singgasana cinta. Iya, malam ini lebih lengkap ya. Ada tukang tukue simbal. Siapa sih namo aci tukang tukue ko? Iko. Hah? Galau aja nah nama asli lah ya. Ndak mantap lah. Ndak mantap lah. Aci tukang tukue aja lah ya. Oke, kali ini satu tembang yang cukup romantik. Ya. Sebelum nanti bersama yang kocak-kocak bersama atraksi dari trio, trio apa tu? Trio Komodo. Syahdu. Bila kamu di sisiku, hati rasa Kembali bersama Bang MC. Cek, oke. Bang, memang ganteng abang ko sih. Alah sih, alhamdulillah lah ketek, Bang. Oke, masih kami coba dalam tembang-tembang kali mendatang. Iya, susah menghibur hadirin. Iya, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, akak-akak, acik-acik, etek-etek. Ini khususnya buatnya mempelai kita. Pasang baju lo ngena suamimu muah. Pasang lah. Kak, pasang lah elok. Bebekmu tu mah. Bebek. Baik, satu nomor tembang. Nah. Ko lah ado lo siko. Memang pusako tu kan memang lengkap. Induak wak-wak lai jo siko nampak. Apa? Apo kau baju ko ngapo lo ko? Oh iyo. Nak ado nan mudo di ateh ko, nan tuo-tuo sado, Bang. Oke, masih dalam tembang-tembang dangdut oco kami coba. Urang nan manikah, angok onyo nan sosak. Urang dapek pitih, inyo jo nan sosak. Pasang lah itunyo. Cik, ado acara potong kue beko, oh, Kak? Ado. Oh. Cik, acara potong kue ni makan kami beko ndak? Ayo masuk tu. kosak. Di siko situ kosak. Indak diulu diulah. Kini nampaknyo soto lah kosak. Ado dek pitih banyak, ado dek iduik sosak. Lain pulo urang kosak, kudo mandaki, ongonyo nan sosak. Lain pulo urang kosak, kudo mandaki, ongonyo nan sosak. Lah bamacam-macam racun dunio, mambuek kito ko balago-lago. Zaman kini lapang ati, lapanglah dado. Jan sampai kosak, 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 kontrol rusak. Hai nan tuo, hai nan mudo, mamandang jan babamusuah, molah kito damai ajo. Dunio so sarugo, dunio so sarugo, dunio so sarugo, dunio so sarugo. Di mano-mano kosak, di siko situ kosak. Indak diulu diulah, kini nampaknyo soto lah kosak. Ado dek pitih banyak, ado dek iduik sosak. Lain pulo urang kosak, kudo mandaki, ongonyo nan sosak. Lain pulo urang kosak, kudo mandaki, ongonyo nan sosak. Asik, pusako tuo. Selamat malam buat yang hadirin para pengunjung. Lah Lagu lai Dunio Sasarugonyo, cuman Ungku Ungan nak kopi angek je. Tak apo jak kan? Lagu socik bola apo deh. Ah, Tia. Bafoto-foto, bapose-pose lah situ. Iya. Ko masak. Baik, satu bisikan baru saja berlalu, itu bersama Pusako Tuo, ya. Juga bersama Ranger kita, bersama Bang Zul, ya. Juga bersama Ocueman, ya, yang sengaja jauh-jauh datang dari Lubuk Siam, ya. Cueman, ya. Juga bersama Ustaz Syukur, ya. Ji Syukur, ya. Iya, selamat datang buatnya rombongan Ji Syukur, ya, juga bersama Cueman. Iya. Sebelum acara inti, iya, acara potong kue. Weh, kalian nak malagu, kalian yang adik-adik kami malagu samo Acu mah. Mau capek mah. Bisa lagu samo Acu bisanya. Mah. Lagu anak-anak bisa juo, lagu kosidah jadi juo. Mah. Malah. Capek mah. Hari ini. Bebe, bebe, bebe. Menyanyi. Kerongkongan pedih. Raso nak nio kopi. Tapi kopi yang dibuek dek oleh anak nan gadih. Ditambah susu sapi. Muah lagu muah. Capeklah kau. Mula, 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 mula. Payah ni pokoknyo malagu mah. Macam mah. Jan le, jan apo, jan apo-apo le. Kami ciek malagu, kami mamintak kopi. Cuman kalau ado. Yo, cuy. Oh, cukuik kau jan mantap nang. Urang bapayuang di atehnyo ka topan adoknyo. Antah ado yo nan bongak, antah inyo gilo kah. Cu. Ah, biaso urang bapayuang, ah, sajak niniak tu dulu ni, ko payuangnyo cu. Dak leh cam ekonyo nyo. Tu dah sabik antah ado nan bongak, antah cu gilo. Ye, abok sayang akak tu ka laki nye. Abang. Cubo abok bini bajeko nyo, bini ka kuyak. Weh, molah malagu, weh. Mo, capeklah. Towel, towel, ah, sukanya towel, towel, ah. Ini kuah, bong, ni kuah. Nyong. Ah, dia. Nyong. Eh, dia. Suka main malam, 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 malam. Pocok pek bunyi, kan? nampak nan goleh dok kamai ciko. Iyo. Iyo, San. Memang kalau Topik ko Depin duo teko tibo. Duo lah tibo, yo, yang pakai susu lai, yang pakai apo ndak jo, lai jo. Memang macam itu. Non susu, ado. Dan, apo, nan pakai susu ado. Nan susu ado, non susu ado. Memang nan buasok ndak ado baru tu. Biaso kalau duduak kau di kopi, Pak, kopi sakareknyo kan. Ah, tu kretek lah nyo. Oke. Anu mulai acara apo lai, Kak? Ado mulai lah nyo, Dan. Pak Haji ko ye. Mak, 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 eh. Ado mulai lah, Kak. Akak ko ye mabok je. Bapoto-poto, bapose-pose. Mentang-mentang awak balaki. Den sayang nyo laki, kek kan ni kau. Kecik nak balaki den, ha? Ah, Pak Haji ko ajo nan basusu. Ben untuang itu, itu. Ado namo lagu depan. Mambanak. Kikik, iya, iya. Ruk, wuk, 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 wuk. Cik, cik, cik. Ah. Ado kalian nak malagu? Mau malagu, mau? Ku yang dulu bukanlah yang sekarang. Dulu ku ganteng, sekarang kayak binatang. Ai. Mo. Aku nak etek lah, etek. Akak lah, Kak, balagu samo den, mo, Kak, mo. Ah, Kak, ko lah, mo lah, Kak. Mo, kok baliak dah lah, mo lah. Ah, buliah. Ondiang. Ado namo lagu? Ado namo lagu? Dak. Kau nak den band KMC awak, Len? Lagu, Len? Iyolah nyo. Wah. Oh, ndak leh, iyo, Masya Allah. Memang iyo. Heeh. Ya, cubo, woh, woh. Woh lah, woh. Koyak ajo so. Ye, ah. Lewat mulai. Alun leh. Ado kue alun. Oke. Ya, ah, tengok babisiak baduo. Wak ni ikang nyo kaduo. Mulio samo nan Jemen le baduo kan. Kali ini kami coba dulu yang bergabung bersama Tinci dan juga Zubaida. Ya, beliau ini merupakan satu manajemen. Mak, oi. Ah. Iko band kopi ko, band kek urang yang payah bonti. Ni. Oi, Bang Domom nak mokok tu kan? Bang Domom nak mokok tu. Ha, dapek jatah. Ha, kalau nak mokok. Ha. Ha? Agak, gani lah. Ha? Wak alun leh, pai baliak. Oke, ya, pada malam berbahagia ini, sebelum kita masuk ke acara demi acara inti dari Saraja Sang Ratu kita, kita juga kedatangan tamu spesial. Iya, rekan-rekan kami seprofesi juga. Iya, di musisi-musisi gambar ya hari ini bersama keluarga besar Pusako Tuo. Iya, yang beralamatkan tentunya di Desa Sungai Tarang, di bawah asuhan, di bawah komando kita bersama Bung Taufik. Iya, kali ini kami semua dulu bergabung bersama rekan saya, buatnya Bung Utie. Iya, alias Meli. Ya, adalah teman-teman terbaik. Iya, pada malam yang berbahagia ini, sebelum kita masuki acara demi acara inti dan juga nanti bersama Naldi Kampar Manajemen, iya, dan juga bersama Udo Samargita juga nanti MC kondang terbaik Padang Merbau tercinta. Iya, dan juga artis papan atas Kabupaten Kampar kita bersama Bung Adu. Beliau ini ciri khasnya mambek urang bongak di sana kok. Iya. Oke, thank you buatnya rekan saya, buatnya Bung Iwan. Ya, tentunya selaku MC yang cukup kondang di Kabupaten Kampar, yang mana sudah melaunchingkan album, ya, di bulan Ramadan kemarin. Yang launching albumnya bertepatan di lokasi Malaya Petapahan, ya, Petapahan sana, ya. Bersama Naldi Manajemen, ya, telah hadir di sini, ya, buatnya abang, ya, iya. Buatnya Abang Udo, iya, Udo, Udo, iya. Abang. Dan juga buat rekan-rekan tercinta yang telah hadir, ya, selamat malam semuanya. Buatnya Bung Adu. Ya, selamat berbahagia buat sang raja dan sang ratu kita. Ya, semoga menjadi keluarga yang berbahagia selalu sampai akhir menjemputnya. Amin. Ya, buatnya Sri JJ yang ngefans banget sama saya. Satu kemasan dari albumnya Mister Malay, saya coba hadirkan tembang-tembang dendang Minang. Ya, kali ini dari single terbaik ya, yang sudah saya cover dengan judul Sapantun Biduak Ketek. Ya, buatnya Haji Syukur. Buatnya Bung Adu. Buatnya Gani. Iya. Gani bagaimana? Iya, kabarnya baik. Alhamdulillah ya. Iya. Buatnya grup-grup Pusako Tuo yang di sana, selamat malam. Buatnya datuak-datuak. Iya. Buatnya ayahanda dari Rangga Mayus. Iya. Satu kemasan, Sapantun Biduak Ketek.